Hai, rimchaksojok sakantikon ripengrang, na·song skanggipana anga aganatenga, thumbnail-kode na·song ignore ka·aibo, thumbnail-kode judge ka·na beha, anga clickbait thumbnail tariaha, mainanoba sida sida thumbnail-ko srong srong dake see video tariode na·song nina re·bajawachim, aro chasongan na·songni video nianio ia problem bon·jawachim. Ora maidake nina ode jagni anga video tarina wataha, uni ja·mano jagni ja·man anga da·alonsa video tarina a·bachengon, na·song darangnin complain sokbaenga, je sound namjaenga, nangni video quality namjaenga, sound namjaenga, proper video recording-rang ka·jaengakon, recording ka·mitingraon problem inerang aganatenga. Da·o ia dos, angnide dos ong·jachim, na·song an·tangba mobile on·tisa an·tangni mobile-rangkoba check ka·na nangachim mo. Na·song an·tangba mobile on·tisa kal·akna nanga. Changchang ode kal·akerang nibo, ong·jaode jawa gipinrangchi singbo mo. Na·songni mobile-on ua setting donga. Uko na·song dakaton, na·song aramse na·songni sound quality nammaigenchim, video quality-ko maidake bariatna nanga, aro ua sound na·song knajaengaba angni video-rangko nio. Tadi uko maidake change ong·atna nanga, urangko na·songna anga da·al mobile screen-on name dake mesokatgen ne. Da·o uko na·songna anga chu·gimikkon name dake mesokatgen, una skang indiba anga mai mai problem-rangko face ka·aha, uko aganatna sikenga. Na·song ge·prakprak video-on comment ka·enga mo. Saoba saobarangde ka·o nangpilengjok. Indiba ua ka·o nanggiparangnan saoba saobarang ma·sigiparangde reply on·engachim je na·a an·tangni mobile kal·na changjakon uni a·selo sandireke dakenga ineming. Uchi YouTube-niko na·song nienga jokona angni video-ko, tadi ua YouTube-on setting gnang. Ua setting-ona re·ange na·song ua setting-ko on ka·na nanga, tarina nanga, unon ong·aiachim. Urangko saoba saobarang reply-o aganchakgipaba gnang. Indiba ma·sigijade ma·sija mo da·ning. Da·o anga na·songna angni problem-ko aganatna. Angara mai dakahana na·songni indirike comment check-ko nika ja·man na·songnan nichina ineming anga video tariatenga mo. To, indirike video ge·prakon comment sokbaenga. Sound quality namja, sound-an dongsrangja, sound dongja, knan knaja inerang haita niari saobarangde wate katenggnok video-ko mo. Back ka·eming katangengpilongnok. Tadi uni a·selo anga mai dakahana. Mai mancha ong·enga ine anga ge·gipin mobile-oba nijok. Ia ge·gipin mobile-o niode srong srong namen knaia angade. Uni ja·mano da·opta ia mobile-o anga video tarienga. Da·o ia mobile-chiba, ia device-oba anga nijok angni video-rangko. Unoba namen knaia. Mai problem ong·na nanga ine angaba dikdiksade. Dikdiksa means-de adita antirangan angaba ma·sina man·jaengachim. Mai problem ong·na nanga inerang chanchie, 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 chanchie ma·sisokna man·jaengachim. Angara chanchija mo, iako on ka·on dirike ong·gen ine chanchija. Aro anga chanchia, ia setting-kode darangan ma·sitelenggen. Tadi uni a·selo, ia setting-ko darangan ma·sia ong·ode uan on ka·en donenggen. Indakonamangba bisongchi sound sokangjanga means-de mai manchaba angni channel manchaon, YouTube channel manchaon problem-sa ong·manchajokma, inerangsa angade chanchipiljokchim. Indiba anga mija salo ma·sina man·aha je ia setting-ko on ka·e donjani a·selo ba change ka·e donengani a·selosa na·songni device-o, na·songni mobile-ora angni video-kosan ong·ja, jawa gipinrangni video-ko nioba sound-rang re·bajaenggen ineming ma·siaha. Ade mai dakahana YouTube team-rangna kingkingan anga help am·ataha. Request maming ka·ataha anga. Personal text mamingrang ka·ataha. Je angni channel-o video tarimiting somoio, editing ka·miting somoiorangde proper video namenga. Indiba upload ka·a ja·mande, maina angni video-ni volume-ra, maina angni video sound quality-ra decrease ong·angaenga. Te na·song iko man·a ong·ode ka·sapae gongrake fix ka·bo inerang angade text mamingrang ka·atpiljok YouTube team-na. Indiba solution man·ja. Da·ode indide anga na·songna solution-ko mesokatna. Ian permanent na·songni solution ong·gen. Aro ia video-ko da·o na·song niengaba, ia video-ko nioba na·song haita da·ode proper name sound-kon knaenggnok. Mainanoba anga an·tangan na·songna problem ong·jachina inggipao ia auto dubbing system-kon anga ban ka·e donsrangaha, mane off ka·e donsrangataha. Indiba na·songna anga uina ma·sichina gita dake skiatna am·enga ne. Da·o anga na·songna mobile screen-ona re·angeming mesokatna aro na·song mobile-ko dirike sida dake nia ong·ode dirike gitchingeterang nibo ne. Okay, ripengrang, da·ode an·ching mobile screen-o sajok ne. Ian YouTube-ko open ka·on na·song dirike niken mo. Ianon na·song kosako search bar-o dirike search ka·eming nina man·a jeni channel-koba. Aro angni channel-ko na·song sandia nikjaode na·songna anga aganatna. Iano na·song nibo kosakon. Ia, Oye It's India Garo ineming seoba na·song nikaigen ne, da·o anga na·songna mesokatna. Ia kai nibo ripengrang ne. Ia nibo. Oye It's India Garo ineming sebo, ong·ja ong·ode Dobel Sangma ine ming seoba na·song man·aigen. Angni bimingko ma·sigijarangna na·songna anga aganatenga, angni bimingkon Dobel Sangma minga. Dobelson Sangma inesa bimingde donachim ma·apade, indiba Dobel Sangmakon jakkaia, Aadhaar card-rangoba angade indirgen biming on·aha. Da·ode uni ja·manode na·songna anga problem manchako da·o na·songna anga maibatnajok. Da·o anga angni channel-ko ong·jaode iano DBL Sangma ine seoba na·song man·aigen. DBL uni ja·mano Sangma ine seoba man·aigen. Angni channel-e je ian nibo na·song sokbahaba mo. Da·ode mai dakna nanggenna, na·songna anga mesokatna, Oye It's India Garo ine seoba man·aigen, ia kai nibo. Da·ode channel ning·achi napangnade, na·song ia view channel dakgipano sikdebatbo. Unon man·aigen, uni ja·manode video inengipao sikdebatbo, unon chu·gimik video-ko nikgen na·song ia nibo. Ia, chu·gimik video-ko nikgen mo. Ma·sigijarangna anga name skiatenga, ripengrang ne, ma·sigiparangkode skiatjachim, ma·sijani a·selo uan na·songba nina nanga ga·akengaha. Da·ode ia angni video mo. Ia skanggipa video-ko anga na·songna play ka·eming mesokatna. Ia video-ko, ia. Da·ode ia Chandu के चाचा की चटनी और बहुत कुछ 10 minutes. Da·o ia nibo mo. Da·o na·songna anga play ka·e mesokatengaha. Da·o ia video sound on·pretpretoba video sound-in re·bajaenga. Ia nibo. Sound-in dongja mo. Iara maini a·selo ine ong·ode, na·songna da·o mesokatna. Ia na·songna anga kosako, ia YouTube-nion na·song pangnaba iano kosako setting-ni icon-ko nibo ne. Iano setting-ni icon donga ripengrang. Da·ode uko na·song pangnan notice ka·bo. Ia setting-ni icon-o iano sikdepbo. Ma·sijok, uni ja·manode mai dakna nanggen, ia audio track inenggipa dongaba, ia audio track. Na·songna mesokatna. Ia audio track. Iara English US ine dongenga ne. Da·ode iako iano sikdepataibo, ianon uni ja·manode ia. Ia, English-osa right chin ka·e donengaba, da·ode ianona ka·atna nanggen. Hindi original-ona sikdepatna nanggen. Iano donna nanggen. Unosa na·song proper name dake knagen. Garo original inesa ong·genchim indiba an·chingni Garo ku·de internationally cholija, nationally cholija jokona mo. Da·ode uni a·selo Hindi original. Ia original dakgipano na·song sikdepataibo. Uni ja·manode na·song knabo ne. Aro re·angenbani boma galdape donbaha. Ua nibo ripengrang, da·ode proper name dake knahaba mo. Uni ja·mano na·songna mai dakna nangkugen ukoba anga aganatna. Na·song basakoba video-nion da·obatai video quality namjaenga ine ong·ode unoba na·songna anga aganataina. Ia setting-on sikdepbo ne. Da·o nangsa. Ia kamao nikengaba, ia kosako nikengaba right-chi. Ia konao. Da·ode uko na·song sikdepbo. Iano na·song nikenga, ia quality inenggipa first-o sea. Ianona re·angbo, uni ja·manode ia auto dakgipano donga ong·ode na·song high resolution-o high video quality name nina sika ong·ode ia advance last-o sikdepbo, advance mingbo, uni ja·mano ia nibo. Iano na·song proper video quality-ko nikgen. Jegita iano barigen maiba MPP uan ditana maiba video quality-ba barigen. Ian da·o 300, 360p-o ong·ode cholia indiba dakpile clear ong·jawa. 480p-o aro bate namgen, 720p-o aro bate namgen, una bate nambatsranggipara ong·gen, 1080p dakgipao. Ma·sijokonba, da·ode indirake sikdepataibo unon quality bariaigenok. Uni ja·mano ia video mamingrangko nio. Na·songna ian caption ong·kata ong·ode ia CC ine sea nikengaba ia, oh sorry. Iano na·song nikgen ne? Ia, CC ine sea nikengaba. Ia. Da·ode ia CC ine sea nikgipako na·song sikdepataibo. Unon caption-ba ong·katjawa, ma·sijok. Uni ja·mano aro na·songna anga mesokatna sikenga, na·song volume stable-koba bariatgija donengakon. Ukoba na·song ia setting-chin re·angbo, uni ja·manode ianon na·song da·batai maibakoba bariatna man·gen ne, volume stable-koba ia more dakgipano sikdepbo. Ia more dakgipano sikdepbo, uni ja·manode na·song ia volume stable, iano nikengaba na·songna mesokatna marking ka·e ia. Ia volume stable. Iakoba on ka·e donbo ripengrang ne. On ka·e donna nanggen. Unode chu·gimik na·songni video-ni volume-rang stable ong·gen. Maming ong·jawa. Indakeming ripengrang da·ode na·song sakantian ma·siainajok ineming anga chanchia. Maming problem ong·jawaha ineming anga chanchia. Deming video koborde na·songna anga da·o adita kantarangni ja·mano upload ka·atgen. Deming da·oni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.